Oke okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh halo selamat sore satu waktu. Oke okay, selamat saya jadi kali ini saya sedang berada di tepung ground milik saya. Ini saya mau coba untuk ke, eh, program program ini kalau mau saya sancang minta ya hmm, supaya nanti kedepannya bisa terlihat lebih bagus. Hmm. Jadi dengan karakter batang yang seperti ini saya sampaikan. Ya. Hmm, kita coba olah supaya kedepannya itu dia itu bisa terlihat lebih bagus lagi. Kita coba dengan cara yang seperti apa ya. Nah, seperti ini seperti batangnya. Kita ya. coba mau bongkar dulu kita lihat untuk akarnya ya kita semacam ini juga banyak ya terlihat lebih menarik lagi Oke sahabat saya jadi di sini karena kita mau program batang eh, jadi nah, kita coba untuk bongkar ya untuk ini ya kita bongkar dulu ini akarnya dibuat kita mulai banyak yang sudah besar besar untuk akarannya akarnya lu uh. nah, kalau nggak kita bongkar kita nggak tahu ya nanti akarnya ini seperti apa kedepannya kita tata dengan sayang seperti apa ya nah, makanya di sini kita perlu melakukan eh, pembongkaran ada ya. nggak akar yang sini ya. ini? biasanya kalau nggak ada akar seperti ini kita coba tata lagi untuk perakarannya ini. Ya. Oke, okay, saya so, okay, ya. Nah, hmm, akarnya sangat banyak. Jadi di sini ada akar yang sudah eh, besar, juga ada akar yang kecil-kecil. Sebenarnya untuk akarnya ini sudah bagus ya. Cuman kita perlu menatanya lagi supaya kedepannya dia ini eh, bisa lebih bagus ya untuk akar-akarnya ini. Ya. Terus kita coba untuk atur ini secara kita tatanya supaya nggak terlalu lebar karena apa dia terlalu memanjang sepertinya. Nah, hmm nanti kita coba untuk angkat sedikit sedikit kita angkat kalau bisa ya kita angkat supaya nanti akarnya bisa agak uh, menyekram seperti ini ya menyekram nah. kalian di sini kita coba untuk pecah juga ya kedepannya biar terlihat uh, uh, jenis bahan positif ancang ini bisa mengeluarkan karakter tuanya Oke, okay, saya masih yang jadi kita pecah. Kita coba untuk pecah ini e, mengikuti akar ya. Jadi akar ini kita belah di celah-celahnya seperti ini. Oke. jadi supaya nanti kedepannya e, dia bisa tumbuh subur. Kalau kita pecah di sini pas tengah, akar e, kurang bagus ya. Jadi kita pecah seperti ini. Dan untuk ikatnya ini supaya nanti dia itu enggak e, pecah ya. Bagian atasnya enggak ikut pecah ya kita coba untuk mungkin pecah empat dulu ya kita pecah empat dulu nah kedepannya kalau memang dia bisa tumbuh subur lagi coba kita eh, pecah batang lagi jadi beberapa akhirnya Oke, catatan saya hari ini sudah kita pecah semua ya. Nah, kita coba untuk pecah satu, dua, tiga, empat, lima, enam ya, enam pecahan ya. Nah, jadi kalau kita lihat dia ini enggak ke atas ini pecahnya ya. Kalau ke atas ini malah rusak nih. Jadi sini sekarang kita coba untuk menataan. Jadi yang seperti ini kita coba untuk ya, atur lah ya. Kita coba untuk arahkan. Tidak hanya batang, nanti kita coba atur sekarang untuk batangnya ya. Nah, sekarang kita coba untuk atur perakarannya karena apa kalau nggak kita tata juga untuk perakarannya ke depannya ya juga kurang begitu bagus ya nah, jadi kita tata nah, sejak ini seperti ini ya supaya bisa terlihat lebih menarik lagi ke depannya Oke, okay, saya so, so, so. Jadi di sini yang kita program enggak hanya cat batang akar, melainkan eh, calon gerakannya nih, gerakan atau alurnya ini kita coba untuk persiapkan juga ke depannya supaya dia ini bisa lebih bagus ya ini ke depannya. Kita coba untuk eh, arahkan ya sesuai dengan keinginan kita nah, ke depannya mau kita coba buat dengan karakter batangnya seperti apa ya nah. Oke seperti ini masih ya. Jadi untuk kedepannya ya, ini kita bikin besar, terus e, untuk gerakannya ya kita bikin naik. Ini nanti kita coba untuk atur lagi ya. Jadi e, bertahap. Ini sebetulnya kurang turun ya. Ini kita bikin turun. Ini kita bikin e, atasnya atau atau ma mahkota ya mahkota. Nah sementara seperti ini aja ya, dulu. Nah kita tanam lagi seperti ini ya. Nah, kalau sudah seperti ini, saat masih ya, jangan kita kasih pupuk dulu. Ya, kita kasih, jangan kita, kita kasih pupuk dulu. Nanti kita nunggu beberapa hari ya. Beberapa hari kalau dia untuk e, pertumbuhannya dia ini sudah bagus, ya, mungkin sekitar satu minggu ya, bisa kita kasih pupuk supaya dia e, lebih cepat lagi untuk pertumbuhannya. Nah, ini kita tepatin seperti ini. Ya. Jadi untuk pembuatan sebuah bonsai ya. Kedepannya itu seperti apa kita atur sejak e, dini seperti ini. Apalagi jenis bahan bonsai cancang ya. Karena apa bahan bonsai cancang sangat cepat sekali untuk pertumbuhannya. Ya. Kita nggak perlu berpuluh-puluh ber tahun ya. Nah, mungkin cuma beberapa tahun tergantung kita e, ingin buatnya buat ukuran seberapa. Kalau ukuran besar ya mungkin uh, lama ya. Yang jelas perlu beberapa tahun tahun-tahun kalau -tahun. kita bikin ukuran hmm, small itu enggak lama ya cuman mungkin beberapa tahun aja enggak perlu berpuluh-puluh tahun nah. jadi untuk gerakan seperti ini nanti mungkin kalau ini kurang turun masih juga turun kalau kita pecah di sini ya nah, kita olah kita coba pecah supaya dia bisa mau turun nah jadi turun ini nanti kita bikin naik nah sementara untuk programnya seperti ini aja dulu ya. Oke, salam saya. Jadi untuk hasil uh, programan kali ini kurang lebih seperti ini ya. Nah, ini saya tidak membolang, tidak bolang karena kenapa ya? Uh, banyak sekali yang harus saya program, saya atur ya, untuk kedepannya seperti apa, kurang lebih seperti ini ya. Ini Oh, uh, Ini masih banyak. Nanti akan saya coba untuk bikinkan videonya juga dengan karakter batang yang berbeda-beda. Kita coba atur untuk gerak dasarnya ya. Gerak dasarnya daripada tentang sancang. karena apa kita bikin e, gerak dasar itu sangat e, utama sekali ya utamanya itu gerak dasar akar, batang, nah, sama calon mahkota ini harus kita persiapkan. E, jadi enggak enggak akar dulu, batang dulu atau calon mahkota, ya jadi semua kita persiapkan ya. Ini kurang lebih seperti ini untuk hasil sementara, mudah-mudahan bisa bermanfaat, bisa menginspirasi nah, khususnya buat sahabat saya yang mempunyai banyak tanaman santan di rumah oke okay? terima kasih buat sahabat bangsa yang sudah menonton video saya kali ini jangan lupa untuk like share komen dan juga subscribe nya agar sahabat saya tidak ketinggalan untuk video-video terbaru dari saya oke okay? terima kasih sampai jumpa di video selanjutnya dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh